Good morning Zomi nu le pa, u le naute dam hiam aw? Hih America gam laizang pan no se tung ei. Topan thupha hong pia ta hen. Tuni in ah ei kiangah i sin mangpi hiah Sia Thawn hong om thei man lungdam hang ei. Topan thupha hong pia hen aw Sia Thawn. Nang pen tutung pen koi pan hong pai ci ta, nong paina gam pen? Norway pan hi. Norway pan maw, lungdam ei. Tua hi leh inn lamah na background tawp khat hong gen dih ve leh, koi a piang a, koi ci dan a om cih khat theih ding kilawm i sak pawlkhat mipite tung nong gen thei diam? Aw le, gen thei mah ning ei. Kei pen Suangpi khua pan hi in ah, Suangpi khua piang in ah, Suangpi khua pan in ah, ka tangval no dong ki-om in ah, tua pan mun dang ah. Aw, mun dang ah pai in ah, na seh bang kuan khia maw? In tua ciang in ah, India lam khawng bang hun pawl hi dia nang tun, na tun? India lam ka tun bel 78, 79 pawl khawng pan kipan in ah. In tua pan 90 kum pan a pi a pai a, a tung cih ding hi mai ing ei. Aw, 90 kum maw, 90 kum suak ve maw? Tua ahih leh, koi khua pen ah om zaw a, koi dan a khuasa nei leh India na om zaw? India a bel Tonsim ah. Aw, Tonsim om pen ing. Maw. Tua sang sia sem maw. Aw, tua leh ka zak khat pen, India na om laitakin ah bang ai ta, Long March sia in ah, ci kha i lawmten gen, India lam a i lawmten a gen pen. Tua pen koi dan e nangmah i patkhiat dan khat nangmah mah cih khat dan in gen dih ve leh koi dan thei nuam ve maw? Gen mah ning ei. In ka gen ngei loh, ka gen ngei khol loh khat hi in ah. In hih Long March pen lampi ah khe tawh lamzui cihna hi maw. In tua pen 1985 kum in ah, Christmas khit deuh. Tua in ah, Rih tui ah va pai. In ah Rih tui va la in ah tua sungah thu ngen in ah, Zomite i pu i pate in ah, Rih tui pen hiah, Zosuante khempeuh in ah hih Rih tawh kisai pen limtaka, banga i tangthu ah om ahih manin ah, hih Rih tui pua in ah thungetna tawh i Zosuan khempeuh, Zosuan minam khempeuh pumkhat in ah kitheihsiamna tawh kalsuan thei leng cih ngaihsutna tawh Long March lamzuihna Rih pan kipan in ah, tua pan in ah, tua laitakin mi bangzah pha no? Ko Rih ah a va lut lian pen mi thum pha ung. Mi thum he. Lauhuai pian ahih man. Mi thum bek pha ung. Ka lawmte pen hiah, Lal Chuan Om a, a cih, Singat pan maw. Tua le a dang khat pen hiah Kam Khan Thang. Hi in ah amah Ngul khua Mizo ngam pan maw. Hi in Manipur le Mizo ngam le Kawl ngam cihna tua represent hi pah ung. Aw, tua teng maw, no teng thum in maw. Tua pan a pai in koi teng pai? Tua pan hiah, Ciau a tuak suk in ah. Hi in ka pai uh hong, koici bang hiam hong kitheih tak ciang ngalkapten zong delh pah maw. Hi in ngalkapten hiah a hoih lo lam ding a ngaihsun kha hi tam maw. Hi in thau tawi la hi kihi sam lo. Hi in ah hong delh pah in ah tua pan Ciau ah, Ciau pan in ah ko Bulfek a cihna ah. Hi in ah Mizote i mun Ciau pang ah maw. Hi in tua pan Leisan, Sesi ah, ei mite omna ah, Sesi pan Leisan Zo ah ka tunna peuh ah, tua pan Khuangleng ah cih dan in ah ka tunna peuh ah, hi ei Zosuante ki-it a kulzia, pumkhat ah i kalsuan a kulzia le nam khat, ci khat nam khat hihna ngen kawikawi in ah ka tunna peuh ah, sa, vok hong ngawh tawh, ak hong ngawh tawh, kel hong ngawh tawh, cih bangin ah, sa ngawh bang na tuak kawikawi ung ei. Tua le tua na tunna khua khatte ah ni bangzah na tam uh a le? Pawlkhat ah tam lo. Hi in ah thungenna tawm ta nei. Mizote la tua bang ka gen uh tak ciang lungdam maw. Hi in ei mite la lungdam in ah, hi a nong ka tamna na uh ah, vok hong ngawh cih dan maw. Sa hong ngawh pahpah in ah tua pan Tonsim lut to. Hi in ah Tonsim dong, hiah Tonsim hiah Khuangleng pan zong, Khuangleng bang pan zong hia, banga Zotang cih khawng, Mualkawi cih khawng, Zotang cih khawng na om to in a tua khawng a zong thu ngen kawikawi maw. Khuasim ah. Hin tua pan Tonsim lut. Hin Tonsim pan pai toto in a hia Ngul ah, Ngul pan Vapar ah cih dan. Tua dan in a ei mi khua ka tawh ka zuih theih dandan uh a khua zui toto in a Kawlngam zong hong lut zauh zel, Kawlngam bel tawm khat lauhuai pian. In a Kawlngam ah bel banga ei i ngam pen banga ngalkap kumpi nuai ah om ahih man maw. Tawm khat lauhuai pian ta leh va lut zel in a, in tawm khat bel kidawk pian kul maw. In Kawlngam ah zong ka tunna uh ah i minamte pumkhat a i kalsuan khop ding, i kipumkhat ding, khat le khat i kitheihsiam ding cih bekbek a kigen to hi in a. Tua le Mizo ngam lamah Kangkap ah bel bawng hong kingawh in tua a lian pen hi inteh. No na thum mah uh hi lai maw, tua pai tua, tua ko Kawlngam lamah lut zong om, tua le hi Mizo ngam lam a tawn zong om in ko kikhen. A group nih dan, group nih dan a kikhen. Kawlngam lam va lut dingte le India lamah pai dingte cih bangin kikhen un in a, tua pan hi Cikha khawng zong tawn to ung. In a Kawlngam lam lut ten maw. In Cikha, Mavom Cikha khawng ah va pai to in a, tua tak ciang Behiang ah kitun tuah ung. In Behiang pan ka vek uh a kitun tuah in a, hiah khe bekbek tawh pai, mawtaw tuan khuan om lo, long march ahih man maw. Tuang thei lo dih, tuang thei lo hi photphot. In Behiang pan hong kidawn in a, Lamka pan a hong kidawn in a, tua pan mei, Zomite kingawm khop nading cin meisel cin a amau, mei ngolawng tawh kibawl a sungah, tua a tui kithunte, tui kithunte, tuate mi khat cin khat ta kitawi in a, KM 5 tang khawng hih banga kingamla lolo, lam khat ta kingamla dinga ka din uh pen KM 5 khawng pha mai ve ung aw, ka vek un a. A mi a kigual, a mi a kigual. Tua pen a thu in hong dawn teng tawh tai 5 kim ci mai ni maw. Tai 5 kim. Tai 5 ei theih dingin maw. Tai 5 kim. Tai 5 bah sau ai ve maw. A sau he. Oh, mi tampi lo. Mi tampi nong dawn. In lampi pan zong maw. In tua tawh Lamka va lut. In a Lamka pan thungenna hong neisak in a. In tua Lamka pan, tua na Lamka na tun dong uh leh, ciau, bang ai ta, Rih pan na pai uh, ni bangzah sawt? Ka ni 11 hia, 12 hia khat sawt in. Oh, tua khit teh Lamka va lut maw. Lamka va lut. Tua leh Lamka ah bang teng sem a, bang hun a mansak? Lamka ah pen mun khat ah hong dawn in a, mipi in hong dawn in a, tua sungah Zomite ngam tuamtuam ah hong kikhen, ei deihna hi lo maw. Hi na ngam tuamtuam ah hong kikhen ahih manin a, hi kumpi, leitung kumpite nong khen zongin a, ei i lungsim i sisan kikhen thei lo. Tua ahih manin a kitheihsiam ding, zi le ta a kiman vive, sung le pu, tua le u le nau vive kihi ahih manin a, ei i vekin a pumkhat in a i lungsim pumkhatsak ni cih tawh, tua thu kigen pen namkhau, nam a kipuak ciangin a tua sungah ka thugen pen hiah speech ka piak ah, namkhau a kihual ciangin a zang thum kihual in a, tua tawh vanlian pipi pua taleng kipua zo. In a namkhau pen a thupi mah bangin a Zomite India, Mizo ngam le India hiah, India pan Mizo ngam le Manipur le Bangladesh lamah pawlkhat i Zosuante om, tua tak ciang hi Kawlngam pana Zosuante tua teng kingawm khawm hi leng, namkhau bangin kihual khawm hi leng, i lungsim hual khawm in a, i ngaihsutnate hual khawm in a, i nuntaknate hual khawm in a kingawm khawm thei leng, vanlianpi a kipuak, nam tawh vanlianpi, namkhau tawh vanlianpi, van gikpipi i puak zawh mah bangin a, i minam a ding, ngam a ding, leitung a ding, na lianpi kisem zo ding hi cih tua ka na gen tua thu hi. Thupi pen uh maw. Oh, tua pen bang kum ci kik i ta dena pen? 85 kum, 85 kum. Hi na, 86 ah tung to. Kan to maw. Oh, 86 dong suak ve maw. Lungdam ei, tuai le sia. Tua le a dang khat, Aizawl ah cih nei a, tua maicham cih nei a, cih khat om ai na. Tua pen koi dan a le tua pen tawm khat nong gen thei le tua zong. Hih maicham tawh kisai pen hih thungetna. Bang a cih nong nai tua hih maicham pen. Thungetna tau, Pasian tau. En nidang a hih altar. Altar maw? Prayer altar. Prayer altar. En tua hi na, ei pau, hih Mizo pau le hih bang a i sanggam pawite pau le ei pau tawh hi a kingawm khawm thei ding a maicham cimna ci mai ung ei. Oh, tua no lawh tawm thei maw? Kua koi mun a kipan ei a tua pen? En tua pen maicham, hih maicham ka na kipatna uh pen Aizawl pan. Bang kum hi ding? Aizawl pan pen ka kipat uh 89, 90 hi pah mai in teh, ka sin suk khat a kipan in maw. Hin Aizawl ah. Hin tua sungah hih Khalkhate zong om, Falam zong om, Thantlang zong om, hin ei Zomi zong ki-om, Mizote zong ki-om, minam kim. Hin tua sungah thu ngen khawm. Cihna maw? Cihna hi. Tua pen khatvei bek maw, ai kei la kum sim dan a kizang maw tua pen? Hin nipi kal khat a khatvei ta bang amau a kima teng zong na kimu khawm, thu na ngen khawm zel. Cih dan hi. Tua pen tun a kizang lai hia? Tu dong Aizawl ah pen kizang lian lo hi le kilawm. Tua pan Aizawl pan 2002 kum in ah Delhi na tung in ah, Delhi ah hih leuleu ung in ah. Tua Delhi ah ka din lian uh pen Delhi pan Falam Thantlang lamte hiah nupi pawlkhat in ah hong lunggulh mahmah ahih manin tua tawh kipan maw. 2004 kum in ah. Oh, tua Delhi a va bawl maw? Delhi a va bawl in tua sungah kei pen maicham pu hong ci in ah. 2004 mate tua. Solomon, Pu Solomon hong ci lai. Oh, Solomon maw? Mipilpi cihna hi maw? Tua hi leh Aizawl na om lai-in tua Aizawl a pawlpi pen nang pat no om lai a kipan ci bang khat ahi na? Bang pawlpi? Bang pawlpi ahi ta, pawlpi khat om ci bang khat. Pawlpi pen Aizawl a, kei Aizawl ka tun sukna pen Tonsim pan AG pawlpi ah, kei AG pawlpi ah Tonsim ah, kei pat bel pawl AG ahi na, Tonsim ahi na, Bethel pawlpi maw? Bethel pawlpi maw? Oh, tua pen bang kum ei a? Tua pen ka kipat lian uh pen sawm, ya, ka thunget khop uh, ka pianthak siang ma maw? Hih pianthakna taktak ka ngah ma maw? Kiciatna taktak ka ngah ma, a thu kingen khawm in ah, Falam Ngawnte, sanggam Ngawnte pitek nih tawh thu ngen khawm in tua tawh a kipan hi ung ei. Tua pawlpi teng om lai hi a? Om lai tun. Tu dong in om ei. Ok, ok, lungdam ei. In pawlpi in zong, pawlpi dang bang a, pawlpi pan a, a inntuan maw? Nguk khawng pha ci, Tonsim kim teng ah maw? Tonsim teng ah. Tua pen Tonsim kim ah maw? Tonsim kim ah. Tua le Aizawl pen 95 a tung suk in ah. Hih Mizo ngam district General Secretary hihna tawh Mizo ngam a na pai suk hi a, zum lam ngak ding a maw? Tua le tua nasep pen bang ai ta Assam le Tirupur ci ni a? Tripura. Tripura. Tuate zong, tua pen state nih tuak hi ven maw? State thum, a vek a state thum huam in ah tua pen Mizoram district, AG mission a maw? Mizoram district khat i nuai a om sak maw? Tua sungah. In kei pen hiah 94 kitelna, superintendent na kitelna ngah in ah, ahi hang tua pen ei ngamdang mi i hih tawh ken sang ngam lo. In ei a ding haksa mahmah ding ahih ciang cin, ahi hang superintendent a huh ding a secretary bel na sang hi. Tua tawh. Tua le kum 30 bang a pai khin ahi ve maw? 94 ahi le bel kei bang America khat tun kum lian hi in maw? Kei a dia ciapteh nop mahmah hi. Tua le a tawpna khat hong dong nuam lai ing na. Delhi na tun teh UN lam a nasepna tawh kisai tawm khat hong gen dih ve leh. Hong gen ning ei. Delhi ah Pasian in ah, na pai kul, na mite na hotkhiat kul cih khat ken thusuak ngah e. Koi pan a ngah? Aizawl pan. Aizawl na om lai ta maw? 2000 kum a. in na mite honkhia in cih thusuak ngah in ah, tua le tua thusuak pen midang kamsang dang guk hong pai in ah tuaten zong Pu Solomon Cin Hong zong in ah, kei Solomon zong a kici ngei lo. Pu Solomon, amau hong ci ngeu in ah, tua tawh na mite, Pasian in ka mite honkhia dingin pai in ci. Ci hong sawl na kam khat hong votsak pak sai ning. Pu Solomon hong cih theih nadingin, ama hong cih nadingin a hang bang om in na om a le, Solomon cih mi un kiphuah mawk pen. Ken bel thei keng. En tua bel hi in amau, amau hong lawhna hi. En Solomon kiangah thupha va la in cih tawh, Solomon thu va kingensak in cih tawh, amau i a ngah hi mah. Oh, tua dan hong lo maw. Oh, lungdam ei le. Heng gen tua le. En tua tawh 2002 kum tak ciang Delhi va pai in ah, kei zong pai, na pai kei leh haksatna tampi hong om ding hi a cih tak ciang. Kei zong pai lo, pai pah lo in ah, 2002 kum tak ciang October, November pa teng hi in teh, in a ni zong cian pak keng ei. In tua ka va pai toh tak teh, UN ah, i ei mite nih le thum tawh tonto maw. In Kawlgam pana hong pai UN pai nuam nih le thum tawh tonto. In ah tua ka pai, ka tun tak ciang UN ah nidang a CNF ah makai lamte khat, interpreter na om in ah. In tua in ah, "Oh, Sia Thawn nang pai maw?" ci in ah, hong thei ngei mate maw. Aman hong thei ngei in ah. In tua UN ah nasep hi campaign ding hong huh pah o ci. Kei va lut. Nong huh pah thei, nong huh pah thei dia ci. In tua tawh UN ah, UN te in ah appointment hong pia to suak pah. In ah, hi UN card zong siau in cin, siau kei ning, a ci la bel siau kei ning cin, tua le zing ciang nong huh thei dia ci, huh thei mah ning ei, phamawh kei ei ci. A zing ciang a zong, a zing ka va pai le tua sung pana bangbang le hiah siauh luang a cin, bang a hi refugee siauhna maw. Hong a cin cin tua tawh, a Pasian in a deihna khat om hi in teh cin tua ka hih le. Hi pen tawm khat, a ni pen tawm khat sawt pian mai thei in ah, hiah ka na et, ka na sit tel uh kul lai in cin, hiah refugee pen hi kei le cin nang hiah sem thei lo ding na ciang ci tua tawh refugee a lut le a sem to suak suak pah suak mai ing ei. Tua le tua hun sung hang in ah nasepna hangin i mite a dingin bang hamphatna a om a le, ahih kei na huh theihna om hia le, huh theihna i ci diam maw? Tua bel huh theihna tampi om mah ei. In amau i mite na hi a UN bang a UN law tawh, UN i a zui dan le ngeina tawh kituak a, a siauh lua khawng uh na ten thei lo ahih man. In tuate hi UN tawh kituak a siauh lua ten, i ten ciang hi bang hi bang hi ding hi cih khawng zong bang a kikupna khawng ah maw, va gen thei maw. Tua tak ciang tua ka bang khat sung in ah, tua ka va sep sung in ah, ei mi, a diakin ei Zomite ci mai ni. Ei Zomite pen amah a na ngahsa pawlkhat pen a mi om lo kici in ah hiah a na koih uh maw. Oh, pending den, pending ah a den, om den. A yang a mi la om si. In tua pending hon khat. Kei muhna, hiah ka muh cil ni lian bang tua pending teng ka muh cil ni lian bang kua, mi kua. A UN ngah sinsen. A mi la a om. A mi la a om si. A mi om lo hi ci sak maw. A mi om lo hi kici pen tua pen ka muh tak ciang ken thei yang hite om hi ci in ah tua a masa pen a ka hih masa, a masa pen a ka hih hi in tua le interpreter i sep tak ciang hi campaign i sep tak ciang, amau i bang a hoih tak a gen theih lohte zong en bang a kil, bang a, amau i kampau pen a gen nop a tut lohte pen hiah i theih tan a maw. A gen nopna a tut ding a han ke han ciangpih maw. In tua pen i huh theihna pen hi na thei. Tua le nang om sung in ah i mite pen a deuhdeuh in ah kipending sak a cih pen bang hang hi pen in na om a le? Hi pen dingsak pen ka hi, amah in ah hi, i mite, ei mite pen nainganyi zong kihat lo maw. Tua le mi tawh kibang, kisepkhopna kihat lo in mu ing. Hin tua sungah hi NLD lam ci mai ni, Kawlgam pana pai tawh i hih man maw. NLD lam pana makaite le hi CNF te na thuk lut in ah. Hin tua sung pana amau i thauhkhanna le, a thauhkhanna le amau i recommend na bang hiam khat a om kei leh kuamah a ngah lo, pass lo cih khawng na hi in ah. Tua le gamdang pai ding bang a na kikhak cip hi in ah, gamdang pai nuam hi amau mite mahmah zong hi Khalkha lam, Falam lam khawng zong maw. Hin tua banga a nawt pawlkhat bang na kiman. Hin UN te na mansak cih khawng maw. Tua le tua madiak hi kei ka tun madiak a hi Kawlgam mi, hi sang naupang makai lamte zong mi bangza hiam aw khat, 11 hia khawng khat mansak in ah, Kawlgam puak cih khawng zong a na om man a, hi haksatna ei miten, a diakin ei miten haksatna tuak phadiak in ah tua sungah ei hong panpih ding taktak om nei lo i hi tam maw, ci-in ngaihsun ing. Tua le tua nang om sungin ah tua bang ai ta, ei mite kong a kihotna pen zum khawng ah tung ngei no hia? He, tua. Hi Chief of Mission kiangah hi pen banga ngaihsut mahmah, ngaihsut kik mahmah kul ding hi cin ka om sungin ah hi officer te le Chief of Mission kul ai mahmah va mu in ah tua sungah gen ing. Tua tak ciang kei gen theih tan maw. Hin tua tak ciang i mite pen haksa hi, ei mi bek hi kei hi, Falam, Khalkha lam hi, Thantlang hi, Matupi hi, Khamtung pana pai diakdiak. Tua le i Siante khawng zong om in maw. Hin Kayente khawng zong om in ah. Hin a tamzaw pen haksa mahmah uh. Hin haksa in ah nasep la India kumpi in hong pe nuam lo maw. Hin UN huhna la, a UN card a ngah kei le huhna la ngah banga panpihna cih la ngah lo ahih cianga. Pawlkhatte bang a si maw. An gawl a si bang om e maw. Hin tua sungah a diak in ah amau i nuntakna pen haksa lua in ah bawng tawh nitak a sai maw. An teh neng a zuakna, an teh theipuam a zuakna, tua sungah a pai uh, tua a sia a paihte uh, an teh theipuam hi, a muat pian a muat pian, a hoih lo a paihte uh, a hawng khawng maw, a tunga a ham cih khawng maw, tua le a kung cih khawng tua a paihte uh, bawng tawh va kituh liang uh, tuate a ne uh hi. In ah tuate manzai in ah ken zan a manzai sim amau muh lo a ken manzai, manzai in ah a taktak a ahih teng. In kei pai khiankhian in ah man va zaih zel in tua pen banga document a bawl in ah hi UN uliante kiangah lak. Oh, report pia. Report pia. In i mite ka huh theihna a om leh cin. In tua pen ka huh theihna ci mai ni. Tua pan hi bangin haksatna pen hia UN in ah hi banga khak cipcih bang pen hi thei ding hiam cin amau zong banga amau tawh kiho tuahna maw. In tua zong nei in ah tua le hi banga hekna hi Zomite diak bang tua kei i tun khit a zong hong tung om in ah amau hihte pen refugee hi lo hi, sipuai a hong pai hi cih khawng zong hekna cih khawng zong hong pia bang om e. In hia zum a hong ten bang om in ah. In banga kipawlna neuneu bang a tua sung pan min tawh maw, kipawlna min cih khawng tawh. In tua dan khawng zong om in ah. Ei le ei a kikhiat suak veng maw. Tua khiatte pen hi ci mai, i sanggamte ci mai ni maw. In ei le ei sung kikhiatna tua khawng hong om ciang haksatna kituak in mu ing. Tua tak ciang tua sungah hi bangbang le hi survey bawl ding kipan ding. In hi tawh kisai in ah survey bawl ding kipan ding hi hang cin tua survey bawl ah hia i mite minam khat panin ah mi nih ta thum ta cih bang kingawm khawm ding in ah survey bawl ni, refugee survey bawl ni cin tua ka kipat nading uh a tawm kipan ding a kong diandian tak ciang UN te in ah tua i le sem khawm ding ci hi in ah. In tua sungah hi Geneva pan maw. In Mary Lobo a ci officer khat, anthropology officer khat tua UN ten hong khak pah lian maw. In tua tawh sem khawm in ah, in Geneva pan a hong pai, hi UN thana cho pan a hong pai tawh maw. In tua tawh sem khawm in ah, tua tawh hi ei Kawlngam mite refugee status a khak, Kawlngam mite ci mai ni. In tua a khakna le haksatna a neihna ngamdang pai khuan a om vet lo. In hi dena ka cih NLD lam pana makaite le CNF lam pana makaite i thauhkhanna a ngah lo, pai khuan a ngah lo tampite, pai dinga zong a kilawm, a case zong a hoih mahmah tampite, tuate pen hotkhiat kul hi cih tawh. Tua tawh hi document bawl in ah, survey document bawl in ah, tua pen India kumpi a zong ten, tua le hi UN, ngam tuamtuam UN a zong, UN te through a maw, ngam tuamtuam a khak in ah, tua tawh 95 a vek a khak kim thei maw. 96 ah hong honsak. Oh, tua le i mite a lam kihong suak ve maw. Tua pan refugee ngamdang pai theihna pen kua peuh a dinga hong kihong ta. Oh, 96 6 ah. 6 ah maw. Tua le Delhi Refugee Center kum bangzah na sem dinga le? Hi interpreter dinmun lian tawh ka sep pen kum khat khawng bek hi. Ahi hang tua pan hiah kizoppih in maw. In ken amau tawh kizopna hoihtak bawl in ah, in kizopna tua bangin ah kizom to suak in ka paikhiat dong maw. Oh, tua le bangtan sawt na paikhiat dong? Ka paikhiat dong pen 2008 a paikhia ka hih ciang kum 6 tang khawng hi lo dia. Oh, tua le tua gamdang na pai ding pen UN a nasem mi khat na hih man tawh pai theih nang piak uh ai dia? Hi ken teh. Oh, oh, hi. En kei hi ka case tawh hi teh. Oh, oh, tua tawh hi na, Norway pen amau puakna maw? Amau puakna, kei tel hi lo maw. Oh, amau puakna a pai hi. Oh, lungdam ei le. Tua le tun Norway na zi na ta tawh tung in ah, koi khua ai ta na tunna? Trondheim ah tung. Trondheim ah maw. Tun kum bangzah pha ta ci? Ka tun uh pen 2008 April 29 ni a tung hi na. 2008 maw. In tun kum 18 a cing dektak hi. Oh, mai kha ciang cing in ci. Tutung pen nang bek hong zin hi ve ci maw? Kei bek hong zin hi. Oh, lungdam ei le. En tua le i mite na gen nop om hia le refugee vai zong na thapiak nop kam khat kam nih? Om mah e. Hi refugee tawh i ngam haksatna hangin ah lam tuamtuam tawh ngamdang i tun tak ciang, hi i tunna gamte le hi UN tawh i kisai in ah amau i thukhun dan le ngeinate i tunna ngamah i zuih ding tua thupi sa ing. I theih zah a i zuih ding hoih sa ing. Tua le pawlkhatte hi ka zakna bang le Delhi ah bel kizuak kilei cih bang, min dang tawh kihih cih bang bel tam lo kei maw. In a min laih cih ciang khawng bel om mai thei in teh. Ahi hang a kum khawng laih cih zong om kha thei in teh. Ahi hang mi khat a khat in va la, va zang cih bang om lo maw. In Delhi lamah, ahi hang mun dang a te tua dan om tuak in ah tua ten zong na hihna bangbang uh tua bangbang na in ah na ngah uh ahi a, bangbang in ah refugee min tawh na hih uh ahi zong kong deihsak lian pen in ah Zomite in ah na hihna tua UN a na bang a na vai, nang i vai le na thu na genna bang lian in ah lento suak in ah, tua tawh ka UN min, tua le ka min taktak cih lampang pen tamzat kei le uh cin, tua pen hoih dingin om ing. Tua le bang a i minam a dingin zong, i mailam a te a dingin zong hoih dingin om ing. Mi tampi a ding maw. In tua pen ka gen noppi pen. Tua le i tunna munmun ah Pasian, Christian tek i hih manin ah, Pasian mah bulphuh tek leng cih pen Pasian pana hong pai itna le Pasian pana hong pai amah i hih theih tanin ah tua thuphate bang a kihawm in ah khat le khat kipanpih na lamah paite thei tek leng tua le i minam a ding, i ngam a ding, Pasian ngam a dingin ah na lianpi kisem, a semte hi ding hi hang. Haksatna tawh i tun hangin ah Pasian in hong puak ahihna taksa takin ah kilangkhiasak thei ding hi hang cih tua mipi tungah hong vaikhak nuam ing ei. Lungdam ei le Sia Thawn, Topan thupha pia un le. Topan kuamah peuh thupha pia ciat ta hen aw le. Lungdam ei le.